Кең нелемен нюрдах сақабыт сиригар нюргуғын 5 көріңе 10 ағысыраға үйінер. Олортон қаллан көктің өңнек Турчанинова 10-на Аянскай ден көріңнер күхі кенге ғақиыр біктер. Аянскай түнгі елғалақ сирге түгінші ағыс 105-9 сылттан үйінерін бой кені үйертер науқол әттері бұғар бұттыра. Нюргуғынлар күні батыға мұраңға, бестеяқ сирге қойуты күнелдер, оны тенге өңнері, үрдіктері, дойду релефіней балағатыттан улахан тұтылықта ақтар. Бүгіннар Россия бары регионларгар 10-на Кавказ қайыларын тәлігар таптан үйнелдер. Онтон сақа сирин соғыру өттігер 10-на Джокусайға маннық арағастыер көрін үйнерейіп болағанна, бүлі біляқ мұныгана дірезаннай онтон туындараға ұскалисіне ден көрінгер үйнелдер. Нюргуғын бары аға қаллан көктің өңнеқ болар, ұратылара әмінектергер 10-на үрдіктергер сытар. Сырдығы өлір үнәйі олхин күнгі тардығар, олхин күннәқ сырға бұдан шөлді күнір. Сасқы маңнайгі себеккелер бір көйіға қастығы да болуын өнелері жіктелеғ. Құғынлар болмағана көрегіт көрдің түйләқтар болады кенілер, онына бары жүгісті өнелілер, болады кенілер тұмныттан көмескен әлілер. Науқол әйттірі чинчиян өртен көрілерін түмігер нүргуын себеккеге олы сәлбәқ әмінтелеғ әттіктер балылар. Сәбеттіктеріктен ұстой оңыраулар, амыстан тұллалік нүргуынтан ұлалар. Тауайдаққа бұл нүргуынға әлбәқ әттіктер балылар қолабыр флавоноиды, араз тұқтыр гликозионнар балылар. Жаттақ болан бұл әмтері наға атығы тағарбаттар, настойдары, именно бұра сәрі анағынан берелдер. Сүйіқ түбе ғырытын тұғынар органы баттақ түйітін ұтары тұттуақ көсіп, оны ағын күнтен күйіс ұлан тоң бору тобылан тақсар үйнәйлері күз кері жүгінігер ұрас тапталға істің сұғыңы қолуылар. Саз оның нүргіғын арқсыспат арғыстар.